Pada suatu hari anda akan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu Tuan gunakan. Jangan diharap pembela diri, jangan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semuanya akan menjadi saksi. Bakato urang Minangkabau mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itulah abak ambo sandiri, yaitunyo bauruik jo minyak pusako Minang, panyakik asam urat. Dah lamo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Masker, masker. Ya, ya, ya. Kok, Kak? Ini, ini, ini. Ini, Dek. Ah, duduk sana. Ah, pintar. Ya. Pintar ni. No. Ah. Sikit, Bang. Hah? Sikit. Ya. Ya. Sikit, Bang. Oh, di rumah sakit. Baru lagi. Oh, sakit, ada? Oh, ada. Ha. Ya, kadang, kadang orang pangali dulu, Bang. Ha? Kadang orang tu, dia sakit, dia dah ada dulu. Aku boleh, Bang, kena, Bang. Bangkak. Boleh, Bang, dulu, Bang. Ha, sikit. Aduh, ya, Bang. Aku apa ni, Bang? Bangkak, Bang. Bangkak. Bawa dulu ni, ya. Saya cari orang kampung kita. Iyo. Dulu, Wak, banyak sangko gitu. Banyak, ya. Tetek, Wak, banyak. Urang dukun-dukun baranak tu kan dulu kampuang kan banyak. Iyo. Kadang urang bauruik tu, Bang, gali. Ah, itu. Ah, ya, gali tu ndak tahu nak gali kan. Biar sakit, biar sakit, gali, ya. Tu di Padang Panjang tu. Pak Polsek, takuik bana nyo bauruik. Oh, bauruik takuik bana, ya. Pangali. Wah, itu. Ah, cubo, Pak, cubo lu, cubo. Iyo. Iyo, ndak ado gali awak bauruik lah kan. Nan candu nyo bauruik. Masuak bauruik, ya. Bangkak. Nah, itu kadang-kadang yang barek-barek, apa aja, Pak. Buat tajam, ada, ada. Wah, agak tarik. Ada kan, sudah nampak. Sekarang, iwit hari je. Sikit, Pak. Nah. Ha? Sikit. Sakik lah. Dah. Nan nyo beda sakik pado mano? Ni nah. Jadi stabil gulo, Bang. Jadi ko gulo siko, Bang, lah. Kalau takan ko mangalia, ko Bang mana sakik, tu tinggi gulo, Bang. Tapi gulo Bang stabil ko. Iyo, iyo, biaso pado dokter ni, itu sih. Iyo kan? Ya, makannyo lah, Pak, minum. Tu. Ini sikonyo. Cuma di kolesterol, Pak, pun. Iyo, Pak, pertamo, Pak, tu, oi, tu kan. Ini siko, gulo siko, Pak, kok. Kalau biasonyo urang tu gulonyo di ateh 200 lah. Iyo. Wah, kan gua tak kuat je lah, sakenek je gua. Iyo. Wah, mangalian sih. Gua lah tinggi gulo. Abak nak baa kan? Nak baa. Jadi gulo abak stabil ko. Makan malam mah abak nak baa. Makan korek satu malam, eh. Ya. Jadi, 2 hari malam tu makan. Kan nasi. Nah, iyo taruih apo, di dalam tu, ah. Ah, iyo. Nah, tu nasi sasendok lah. Iyo, nah. Yo, kalau gulo tu kalau stabil, ndak ado pantang makan awak. Jadi, gulo tu lah tinggi, 200 lah. Atau 250, lalu 400 dulu urang tu. Lamo dia tu, makan harus siang tu. Sabalum jam 6, oh, makannyo. Ndak, iyo, mau naiak nyo 500 ka ateh dah. Ndak ado ari dah tu. Gulo ko. Kalau 500 ka 600 gulo tu, ah, tu lah wajib ka rumah sakik. Cak. Iyo, Ibu. Eh, Abak mah nak dokter gulo nak. Kadang-kadang panyakik gulo kan tu panyakik keturunan. Iyo, iyo. Nang, Mak, cuma gaek awak ado mati tu nyo. Oh, ado mati. Wah, sampai lupo. Patuihlah. Patuihlah mah dek si Romi. Alah dulu ado mati nyo kan. Samalam mau bagian kapsul malam tadi tu. Bali ubek kos kacil kan. Ah, kapsul. Itu lah kecek nyo. Awak mesti mudo. Iyo. Indak banyak main HP duduak. Kadang pulang jam 11 malam, ah, lalu, tu, lah ka subuah aja nyo. Oh. Ah, main HP tu. Ah. Itu nan kecek lah. Ah, siang-siang ko rancak ang tolol gai ko mangkek batu ka bawah gai. Main jalan. Ako main iko-iko ka jauah taruih. Urang sumbayang magrib ka jauah. Iyo. Iyo, asyik bana HP kan? Iyo. Kadang urusan tu awak ni, ndak. Pandai lo, Wak. Duduak siko, Wak, sumbayang, subuah-subuah, musajik, Wak. Yo. Ibarat, saya eksekusi je tadi ni. Sebab hari kaki tu sakik. Jago dari tadi pagi ngaji lah, lah, Wak. Nah, di siko awak mah sanang ni. Kadang urang di siko awak baincik-incik sagalo macam jaguang tu rumah. Alah, mantap manek-manek. Ah, sakik lah inyak lah, lah di dalam pabia jo model tu kan. Akhirnyo malai daging tu lai. Kadang urang tu stroke-nyo, kadang peredaran darah ndak lancar kan. Ah, sabananyo bauruik ko sakali sabulan, tapi awak bauruik sakali sabulan bauruik. Jadi, dak ado nan agak bangkak, darah indak lancar, angin tasundek. Ah, lamak badannyo kan. Nah, urang bauruik tu urang kan pangadi lah, maleh batulian kan. Awak tu lah kambali ka Indak, nan salah. Ibrahim, indak namuah mawai awak tu, iyo, lagi tu, kan. Kakak, Mak. Ibrahim tu kakak lah, Mak. Iyo. Indak jawab kan tuan do inyo. Iyo. Nan lain, anteh yang ini, yang jawab tu, nah, kadang, kalau nyo, uruik, kakak tu, nangko tu, nyo sabanta uruik tu. Iyo, sabanta. Sabanta, kalau lah lamo, sangini, awak ni. Ah, gaek tu kalau uruik tu. Jadi, kalau bauruik tu ado bak sakali sabulan. Iyo. Jadi, bak tantu awak, keadaan kondisi gulo, paruik awak naiak atau indak, jantuang awak, pinggang. Nah, buat tu. Yang ni di kaki ko sado macek ko. Tadi siko lah. Tadi bangkak. Ini kan ilang bangkak lah. Nah, sakik nah tadi kan. Nah, tadi sakik, Pak. Sanganek tu kan, ha, kalau ilang bangkak tu, Pak, lah. Ha, tak sakik dah, Pak, kan? Tadi sakik dah, Pak, kan? Sakik. Ha. Sakik dia. Jadi, ha, hanyo bangkak, ha, tu nak parik, Pak, lah. Kalau kau dimainkan seperti itu. Kau turun. Kau turun bangkak kau. Ha, kadang-kadang urang stroke, kadang-kadang kan itu tu, parik itu turun. Iya. Ha, tu kadang-kadang yang mambuek stroke kan. Bangkak kadang umua di siko, Wak, sagadang lampu ko bangkaknyo. Oh, sangaik sakiknyo, Wak. Matakan dek Wak, mangaliang sakiknyo. Macahnyo. Yo, macahnyo. Nah, ini kan lah rata kan. Nah, tu ada kan. Dah. Alun ado jalan. Stabil. Dokter di kanan kan. Tanyolah Pak, mani-mani jo ado. Kan samo pandang awaknyo tadi nah. Iyo. Nah, cuman nyo pakai aleknyo. Ah, awak cukupnyo. Iyo. Baru iyo. Akhirnyo, nyo main kalau urang kadang-kadang lah. Yo, kadang lah, yo. Ah, tu nyo mates gulo, awak ndak, awak siko. Dalam Malaysia tu nyo, istilahnyo. Iyo, iyo. Ibarat betong, satu sama satu, duo. Nah, tu deh. Buliah dikatokan pasti gitu. Jadi, nan bauruik tu sabananyo ado nan bangkak-bangkak, ah, tu dipacah. Ado pernah bauruik dulu, bah, urang polisi di Tanah Hitam nyo. Kamu kan bangkak-bangkak, sadang-sadang ko nak, dalam tunjuak. Ah, tu teko lah, Pak. Ah, kadang tukang tok, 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 tok. Ah, cayia tu nyo tu. Mampacah langsuang inyo. Iko ni tunjuaknyo tiang lai tu. Ha, iyo, sadang tu cacak tu mah. Tap, tap, tap. Ha, pacah. Pacah, eh. Iyo. Itu pamacahnyo tu. Itu lah dulu ni baco lah, eh. Iyo. Itu dia pamacah. Iyo, pamacah, eh. Awak kadang-kadang tu macam itu tu, paso, muko, lain tu panyakik tu tibo kan. Sanaknyo organ tubuah ko kan di tapak ko sabananyo. Di kaki ko jaringan sabananyo. Nan ka mato, nan ka jantuang, nan ka pinggang, nan ka paruik, ah, siko sabananyo. Pokoknyo urang bauruik ko, siko yang disalasiannyo dulu. Rato-rato urang pandai uruik tu, eh. Nah, rato-rato di siko disalasiannyo dulu. Di kaki ko disalasiannyo dulu. Itu mah, aku tahu lah, ka ma, ka Cino, ka Kukuntu, kan ado tu. Nah, itu semua orang dari kaki. Dari kaki, yo. Nah, mangkonyo awak di siko, awak cek dulu panyakik urang ko siko. Nah, jadi bari abak sabalah suok yang bangkak, yang turunnyo. Nah, jan, wak lah. Kan lancar jo tunjuak model iko. Ini manyadek kan, nah, kan ado segi wak lah. Tu. Nyo paling turunnyo kan sabalah tu ni, Pak, kadang suok-suok, kadang paling turun tu kadang-kadang, oh, awak buang aia gadang mah. Talampau ajan kadang-kadang turunnyo tu. Oh, manangih paling tu. Aku ni paling tu. Ado kan do cik urang ko nan kareh. Ah, dek paneh paruiknyo kan, oh, nyo majan paruik tu, bah. Lamo tu paruik tu. Kadang karajo talalu barek. Awak karajo, kan. Abak, kan. Abak, kan. Duduk-duduk aja, kan. Iyo. Nah, kadang tu buang aia, Pak, tu agak kuaik aja saketek. Nah, turun paruik. Buang aia kadang duduk, nah, tak apa. Tapi pun tak bisa, lah. Manjongkok pun tak bisa. Iyo, kalau awak sampai takuik tu lah. Ndak mangana kaki deh. Apo, eh? Itu kecek aku, ah. Cakap memang aku adalah awak ndak pandai duduk. Kan, ya, tu, lai salasai lah, Pak. Insyaallah. Yalah, ado urang kukuniang di apo, Mak? Di, oh, apo, Mak? Kota Raya. Kota Raya. Alah, jadi, kadang, abah lari di Safa Marwah tu, alah, angku tu baciok, Mak. Iyo. Lari lewat. Bakak ko lari ke pokoknyo baciok, Mak. Oh, elok, Pak, di situ. Mantap. Indak. Apo lo? Iyo lah. Oh, Pak. Tu kalau lok, Pak. Eh? Tu kalau lok, Pak. Oh, lok. Lok nantang. Salam. Ni. Wik. Wik. Orang kau. Kaki, eh? Kenapa mangali, Pak? Eh? Kenapa mangali, Pak? Eh, kalau raso agak kareh, ini ndak gali lah. Tapi kalau raso-raso aja, nah, gali. Nah, aku kan raso sakik kan. Ado, ado. Ganjil tu. Ada yang ngini-ngini kali ni, kan? Oh, iya. Gang nasi. Hah? Gang apa? Gang, iyo. Sikit kan? Ha, apa? Ha. Bangkak salampu, ha. Ha, kan sakik dah, Pak. Sakik, baru gali. Sakik dah, nak. Tadi sakik kan? Ha, pecah. Ha. Sakik dah nyawa, eh. Nah, pasalnyo di Karancak. Kalau di Rasambulan ado, Pak. Maulid. Ya. Tak ado, soalnyo. Jadi, ado kontan nang, ya. Nah, itu. Ado, ado, Pak, eh? Kalau rumah dia pun di Koto Kasiak. Ni pandai lah maulid. Pandai lah maulid. Anak kecek urang, tapi awak tak ado perubahan tu. Janji lagi. Iyo, awak kan macam. Ni kadang murid kan kayak itu. Kadang ado nan cocok, ado nan indak. Iyo. Yo, itu sajo. Buri ko. Kalau ndak sakik tu lah, barang kan kuaik tekan sakik deh. Tapi kalau nyo sakik tu, tangan ni ke tangan mana takajuik katanya. Ah, itulah buri ya kan. Ah, cuman urang yo pangali ko, ah. Indak tahan, apolagi mauik anu kan, mauik pinggang. Busuak gitu, ah. Kalau ni nahan. Bacuek. Pakai cabak, biar sakik baru kali. Ya, iyo. Pak, kalau makan ni, kan? Sunek. Ini namanya dah. Ngek, Pak? Hah? Ngek. Enggak. kanai. Dah tu kan baso ringin tu kan urang. Minantu kan rumah tu pakai jaket, awak siang dah tu, malam, kalau panjang aja. Mana yang balik, Pak? Dua, Pak, eh. Belakang, Pak, eh. Tak ada. Tak ada. Baju? Ya. Ini nak dulu lah panjang. Satu kunci paruik ni. Hah? Pasang paruik. Dia ndak dulu kalua paruik. Iyo. Ndak salah dia, yang dah palah-palah je tadi. Ini ndak tahu. Rancak pinggang, Pak. Hah? Rancak pinggang, Pak. Pak. Ngenek sakik tu mana orang tadi? Kecil urang, awak paminum malam tu, awak cek pinggang tu. Hah? Awak paminum malam. Ha. Tasentak, tu buang aia tu, minum aia ka sangat. Ya. Tahu itu. Kalau ndak minum, tayang ampang. Tayang ampang. Ya. Dia tasentak tu tigo kali samalam. Lalu yang sajo kan, jam 9 lalu, ataupun jam 11 sentak mah. Buang aia. Lah buang aia tu minum. Atau ko jam 2 sentak lo. Kalau Senin Kamis, ha, tangah 4 sentak tu makan lai. Ya. Ya. Taruih, insya-Allah ya. Sentaknyo taruih lah, lalu jadwal jamnyo tu ndak dibuat ya. Ya lah, ndak pas guna. Nah, setengah 4 lah sentak. Jadi, lah, mulai, lah, buat ini. Kan lah, jam 4 siap. Mato pun lah, salah nak kalau gitu. Alah. Mato. Yo, tanah lah. Lah lamo pakai. Nah, itu dia. Itu dia lah, ya. Itu nyo. Awak lah umua apo, lah lamo pakai. Ibarat pasak lah banyak nan buiah lah. Heh. 46, lah duo-duo kini bara. 46. 46. 46 bara, iyo. Iyo. Kan dia? 9 Juli tahun 46. Kini ko 2022. 2022. 76 tu dah. Iyo, 76 nah. Ah, iyo. 76 buat apa? Iyo. Siap, Pak, marang 76 tu nah, lah banyak nan lalok ni. Kalau ngalai, ada P3 meh. Masuk urang baco nasi laci kan. Iyo. Heh, laci. Salah mah. Tadi tu iri tu cepat balik. Awak lai nak, oh, lai nak, badan lai nak seso bana. Si nak sawah nak tu lai. Itu. Kalau nak tu lai. Nan tidak karajo barek, lah, umua tahun 75 lah. 75 kan? Iyo. Cuma, siang malam ko, mambuek orkes sajo kami siko. Anu maupah, mamiriak rumbuik urang lah, siang. Jadi urang pitih, ya, tu lah banyak lah, orkes, orkes. Kalau jadi RT awak tu. Iyo, iyo. Ni mas sekolah surau tu dari kecil, awak nunggu di situ, mintak balai lengkap. Urang awak tu, batu tembak. Urang PRI. Awak bola bang. Iyo. Aku lah, iyo lah. Eh? Bukan apa lah. Jalan sanak, bak ambo mah. Urang tu bantuak tu ndak jaleh lai. Padahal suaro lai. Galang apo, Pak? Hah? Galang apo pakai tu? Galang magnet tu. Iyo. Kalau pakai kapun, Pak. Dalam blok. Oh, iyo, betul. Iyo, pasalnyo, Pak. Bara ciek, Pak? Oh, bang, Pak, ka mano? Dari Jakarta, kirim pulang balik. Iyo, Pak. Itu 1.350.000. Oh, mahal, eh? Iyo. Kini ko lah nambah kini. Oh, murah ni, yo? Iyo. Iyo, Pak, nak itu lai. Dibayar ulang biso lah, abih, Pak. Ah, itu. Mati biso, eh. Ah, itu. Nak tak kena je dah. Ini si Koko kecil awak yang model dulu, kan. Dia ka pai ka ko, kan. Ah, model tu semua ko. Anaknyo lah ketek. Manuntuak ko. Apo macam. Pakai tantu nah. Inyo barang maha tu, yo. Tahu dulu lah. Iyo. 1.350.000. Tadi urang nak pikir, eh. Iyo, wak, ini sehat tu, kan, tu. Iyo, iyolah. Cuma konyo kesehatan ko maha nak, Pak. Iyo. Maha kesehatan tu, eh. Iyolah. Dan adiak lai dulu, Alvin Ilham kan itu. Iyo. Ha. Waktu itu di apo, Mak? Oh, produk itu? Iyo. Oh. Bazikiran dulu mah, oh, iyo, iyo. Kini rati, eh? Rati. Kan ndak ado tu mah tukang zikir tu, eh? Iyo, eh. Kan kini ko kan ado lo nan lain, eh. Tapi model iko tu yo tukar namonyo. Salah lah namonyo. Apak. Ah, Pak makan apel tadi lai. Hah? Ya, apel tadi kiro Pak tadi. Tadi lai. Mano ti, Kau sini aku. Alhamdulillah, dunsanak, para pemirsa di YouTube dan di Facebook. Sudah, alhamdulillah, sudah murid Abak hari ini, di hari Jumat. Mudah-mudahan dengan ubek pusako Minang, ubek gosok, bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit yang diderita oleh masyarakat. Paling banyak menderita penyakit pinggang, asam urat, di usia lah 50 tahun ka ateh. Jadi, bapak-bapak, saharusnyo kito bauruik sakali sabulan minimal untuk melancarkan peredaran darah, mamacah-macah yang bangkak-bangkak di batang tubuah awak. Nah, itulah yang mambuek awak panek-panek. Kadang-kadang mato tak amuah lalok, karano peredaran darah ndak lancar, angin tasumbek, sahinggonyo mambuek terhalangnyo organ tubuh ko untuk bergerak-gerik. Efeknyo tentu bisa makan ndak lamak, tidur tak nyenyak. Jadi banyak permasalahan kalau angin, peredaran darah tu ndak lancar di organ tubuh kito manusia tu. Nah, tu mangkonyo ubek pusako Minang, insya Allah itu mampu mengobati berbagai macam penyakit yang dirasakan masyarakat. Alhamdulillah, saya sudah banyak masyarakat yang merasakan, terasa obat gosok pusako Minang ko memang luar biasa. Dipakai kutiko badan panek-panek, ado atau dipatak binatang-binatang yang berbisa, insya Allah bisa dibantu dengan mempergunakan ubek gosok pusako Minang. Nah, itu saja, dunsanak, para pemirsa YouTube atau Facebook, pado hari kini Abak bauruik, yaitunyo baliau sakik kaki, kadang sumbayang lah pakai kursi, karano pinggang baliau sakik. Dan sambo cek sabanta ko, baliau cuman sakik pinggang jo paruik turun. Gulo baliau alhamdulillah stabil. Ndak manuruik pandangan ambo sajo, Oh, manuruik dokter juo, abak ko ndak ado gulonyo stabil. Sahinggonyo disuruah sajo di ibu dokter, atau bapak dokter, silakan makan yang manih-manih, atau malam ko litak pari tutua salah nasi. Ha, iya. Ha, karano kadar gulo tu stabil. Iya. Ha, alhamdulillah, terima kasih bagi bapak-bapak, saudara-saudara yang telah mengikuti channel ini, pengobatan mauruik organ tubuah sajak di tapak sampai ka kapalo, malancarkan sagalo peredaran darah. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.